aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya itong inaldawnin Miyerkules sa mga devotees po ni Mother Perpetual Health. Don't forget that tenemasin sa iyo na Venus. Ako pa sa lingkod, Mardela Daing Iba, Kanitsa na, pero tiyang. Transmitting live, hindi po sa DCGB Broadcasting Center. And sa Imperial Council Division, Ligas City, 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Siyempre, sa nadadangog na iling sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin man siyempre sa DCGB Live app, para po makonect mo sa mga cellphone wherever you are in the world. Ganyan po tayo kakonektado na para maging companion po nito sa araw-aldaw. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Mga ito, kalipot lang iribanan ta, hanggang alas 11 silang kita ngunyan. Kapag alas 11 po, magkakaiguan ng maiden presentation. Ang bago po niya itong programa, rin po sa DCGB every Wednesday. Sa kapartner po niya ito, mga tugang na Bicol University. And yan po, ang mga host yan, mga barkada ta, mga pag-iriba ta, mga padihon ta. Sina ano yan, ang Bicol University, yung programa pong pang-edukasyon, programa pang-edukasyon at pang-kabuhayan. Mamaya po yan ha, antayin po nindo. At maganda ang mga magiging tema po dyan every week para po mag-iyahan kita sa satuya po ng mga dapat natong gilibuhon man. Okay, lalo technical, kasabay po natin dyan si Chief Ramir Tanay, yan sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez Newsroom, kompleto po ang Pamamar sa Angels, yan dyan si Jenny, si Shara at saka si Nicole. Magandang saludo sa Mega Force Patrol, sa panagos pong pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banong asin mapukawan mga turog sa pansitan. Alright, so duman sa mga kababayan po niya to, mga tugang, congratulations sa Bicol University Daraga Campus. Dala po duman sa ano yan, pagiging second highest overall sa Professional Regulations Commission 2025 Certified Public Accountant Licensure Examination. Ari po, garnering 88.33% na passing rate. Mga tugang, sa nag-agi lang na May, na konduktakan si Pale, and out of 60 BU graduates na nag-exam, mga tugang, 53 sa Sainda, unsuccessfully, mga tugang nakapasar, na sabi nga ni kayan, nakadugang naman po sa mga linyada, o roster, mga tugang, ka mga bagong lisensyadong Certified Public Accountants. Ang sabi, 45, sa 49, mga first time takers nakapasar. Ang galing nila, no, ha? Mantalang sudua, conditional, na nagresulta mga tugang sa 91.84% passing rate para po sa grupo. Mantang 8 sa 11 ang repeat takers, as in
nagrehistro man mga tugang ning 72.73% na passing rate. Iyan po tabi adi. Congratulations sa mga kababayan na talagang nakamarka na mga tugang ng Bicol University sa mga listahan ka mga passers, as in mga placers, mga tugang sa mga examinasyon. So yan pong exam na yan, ginibo kan May 25 hanggang May 27 sa manibaybang mga testing centers. And sarap po ang Ligas Presidency testing centers na yan. Okay? So congratulations po mga magulang, as in mga estudyante sa mga magiging mga CPA. Ayan, sunog kilay pa tayo. Tangani na ano yan, makuata man yan po ng mga, sabi nga ni, mga achievements, mga tugang na nakamtan ka mga nainod po sa endo. Alright? Hello kay amigo 3370, maray na udto na tabi pa pumar, baka nakaantabay na tabi digdi sa Marlboro kasubago pa, yugyugununon mo. Okay, ding, ngunyan pong aldaw, momentous moment man ini para sa mga kababayan niya tong nagpagal, nagpakitang gilas, as in, sabi nga ni Kayan, kaigwaning dedikasyon para aboton na sa mga kamautan na magkaigwaning place mga tugang dumampo sa Palarong Pambansa 2025. So bilang recognition mga tugang kang provincial government, may pinaganda man sa inda mga tugang na pagtiripon, and at the same time, ang distribution ng mga tugang gaytong mga naipangako na incentive para po sa mga atleta. And apera dyan, sa mga nagpartisipa nakakuha gold, silver, and bronze medal dumampo sa Palarong Pambansa. So mga naka-gold, naka-silver as in naka-bronze sa Palarong Bicol na dahil po nakasabay duman sa Palarong Pambansa, they will also be given an incentive. Ayan, ngunyan po yan. Para po sabi nga ni kaya ni ma-reconnoisseur man nga yaso kapagalan. Di ba? Ayan, and ma-inspirar man mga tugang so iba pa na gibo ng mga dapat pong asikasuhon dyan. Yan. Good morning kay partner King Rinaldo, the weatherman. Partner. Kunya na kitay, nagabagat na tapos renisiso na. Di pasiriguruhan ng bungon yan. Sa tuya po ng mga kababayan, mga harong pigiirahay, pwedeng kunyan, mariraya mga harong. Talos gabos kunya, nagpapakonstruct. Di ba? Dakol ngunyan ang mga nagpapakonstruct, nagpairay ka mga atop, nagpasimento kang mga lanob. Yung epekto kang paipit. Nagkaurubo sa mga materyales sa konstruksyon, mga tugang, hanggang ngunya nadipisilan makatipon ng mga pigapod niya itong mga kukulamber, mga hollow blocks, kasarabay mga baybay, takadakol pa mga workers na po nagraralaog pa. Yung gununon mo. Di ba? Iya po yan. Pero magayon man yan indikasyon, tanganin, pag-abot kang taguran, tagbagyuhan, mga tugang, na normally, ang sabi kang pag-asa kayang kasudma duman sa press conference and press briefing ninda na minalaog na mga bagyo niya ng mga June, July, August, pero ang pinakamakukusog ang mga bagyo na minatama sa Pilipinas pag last quarter na. Iya po yan, yung ultimo ng ganap. Kan mga bagyo. Yan pati pag ultimong parte, pag bare months na, ang typhoon path mga tugang, pabikol, di ba? Okay, pasiguruhan ta na yan mga harong ta. Di ba? Tama-tama yan na mga pangyayaring niya na para kayong binayaan ng katama sa luto sa iba. Takong dakula ng pamilya, dakula man. Tapos naman ang mga kunyan, tapos na ang pigapon niya to na Durabox Festival. As in iba pa, di ba? Pero may mga nakariparo, no? Si amigong Jim Masagka, nariparo niya, uy, mamundo ngaya sa tinampo. Mamundo na sa tinampo nga, dito nga nagbabirahing jeep. Pagkatapos ngaya, dito na yung sa nagtitirindang sira. Di na nagralawod.
Ayan, ano, yan, if aftermath kang baypit. Anyway, mga tugang party na yan, ano, kambuhay, gamitan ninyo sa maganda yan na nakuha ninyo, ha? Ang importante, I hope na utob nindo sa indong obligasyon during the May 12, 2025 elections, and nakapili ka muning tama, susug sa indong konsensya, and not dahil sa paipit. Yeah, good luck po tawi sa tuya. By June 30, 12 noon, ma-assume office na po mga tugang ang mga bagong elehido, dahil tapos naman ang termino kan mga nakaturukaw ngubungon yan. Iya po. Kaya paramdam sa mga nagkarandidato, nadaugman o nanggana, naritabi paglingawan, pati na sa nag-withdraw, na da iba ko official ang withdrawal mga tugang sa COMELEC, di ka mong papeles na kakaptan, mag-file tabi ka mong kang SOSE. Statement of Contributions and Expenditures, tangani po na dai ka mo mabugtak sa alanganon, as in dai masirip, pag-abot kang aldaw na, uy may problema ka pala, may election offense ka. Iya ba? Alright, yan po ang mga parumdum tatabi sa mga kababayan niya to, ngunyan pong aldaw. Di ba? Okay. Di, kadakol po ang nagreklamo kan mga traffic, ha? Paing gusto mo niyan ang mga patrabaho, adi? Mga reblocking. Ang sarong niya na biktima kang grabing traffic, si Nicole. Kasubanggi pa. Kasubanggi pa. Diyan po sa Padang, duwang section yan, duwang portion yan, na pinagturugbok ng mga tugang kan jackhammer, kan backhoe, na kinabitan po kay jackhammer. De, natural, right after yang kang itong junction baga napasiring ka ito sa Kagayunan, kasi nga sa may eskwelahan ninda, pakalampas sa chapel, ang chapel nasa walay. Pagkapot mo ng gaduman, pakalampas mo sa pedestrian lane, diyan na pumapuon, mga tuga, alanganon, ano? So para traffic nga ni duman, yaon siya duman sa pedestrian, bago mag-pedestrian lane, duman na siya nagta-traffic. Ano? Di, ngunyan, aga, siyempre, dako lang volume kang, pati kasubanggi, yan na po tabi ang, Sana magibanin paagi, na ma-device kimaray na, di man masyadong, pahalaba unununun kimaray, bago padalaganon. Ano? Iguaning teknika yan na, buruan 5 sana. After 25, saibong naman. After 25, saibong naman. Kung minabwirilo ka, boss, mga tugang, nahaloy man talaga, ang kadaklan po lalo na sa mga, may mga nakaka-relate. Ano? Kaya duman sa mga taga First District, and then sumapasi rin sa First District, yan po advice ni Papa Mar na magpaabong kita ng oras. Kaya naman may iwasan na, ginudak na pati. Dahil ba ito mapugulan, tanagudak na. Maray lamang kung pakagudak ka, hinali tulos sa mga ginudak, pagkatapos yung bangginan mismo, mabuhusan na. Dahil pamampo tabi, may proseso pa sindang piggigibo kung manungod po kayan. Ayo. And hopefully, ang miskada po kayan, bako expired na simento. Maraming napatasang kilay ng nangyari po diyan sa may parting Ilawod, sa barangay Ilawod sa Ginubata na binaklas giraray so Rene Black kaya ang apo nang redo. I-redo nga so Rene Black. Yeah. Okay. So anyway, may mga giniribo po mga lakdaan sa mga officials. Primero, si elected Governor Noel Rosal nagpaapon na po ng pagtiripon, inanap ang mga problema, di ba? Nagkay ko ng pagkonsulta. Pagkatapos, may mga nabilaw na plano. And dadang po na ko sa bagong baretang alas 7, kasi alas 6. Pagkatapos, mga tugang, sa lado man ni Governor Glenda, tinipon mga tugang Apsimo, tapos iba pang mga stakeholders. Yan, pinag-urunan man duman, ano ba dapat nagiribuon. And kasud ba, habang nagprograma ito, nag-apon sa tuya si Sir Rick na Mendoza, ang Chief ng Traffic Division ng Apsimo, di ba? And duman sa napag-urulayan, mga tugang, iyubuti na, nagkaururo na sa mga taga-telco, sa taga-aleco, sa mga kontratista, magbibiriyo-biyo sinda na tarabangan na itong relinigo na, haraliyo na sa mga nakakaulang, nakakapugol sa mga kontratista, kung nga taday nakiklear ang gilid, tangani po na magibo ang iksang, ang widening, tangani na maging mahiwas po yan, Morera section na yan.
Lalo yung patukad baghali duman sa may Bicol University College of Agriculture. Diyan po sa and forestry, diyan po sa Ginubatan. Patukad yan, makipot pating dalan yan. Yan po ang dapat na paiwason. Okay? Iyo po yan sa primero. Hopefully by next week talaga, na mag-iristoryahan sana. Kundi, yung kung gurano kahalnas, susutango na kinaon po nindo, kasi nakapag-decision kung ngomong magtarabang na, arog din kang kahalnas ang implementasyon. Kaya titingnan natin, mabantayan natin sa next week ito kung ito buruahan sana o turutuhan na. Okay? Pandua, mga tugang, mabugtak nin mga mobile traffic enforcers para maapsimo. Tatalaga ngayang day aradong sa mga flagmen, pati na nga so red and green na binugtak na ilaw po dyan para stop and go. And haliw na daw po sa stop and go. Tangani na maging malibyano ang dalagan. Okay. Pagkatapos, mag-impose mga tugang ning truckman, especially during rush hours. Tangani po na day makapiot dyan po sa tinampo. Alright. Sabi, all's well is ends well. Ang kaipuan lang po talaga, tutukan yan at saka ma-implementar po nin tama. Okay? Salamaton sa prompt action kasi po mga kababayan. Mientras tanto, linya ka mga rangkada ka na impormasyon sa luwas. Partner Alarmario na sa linya na. Partner, good morning. What's cooking? Yes, salamat tabi partner. Asahan ang aktibong partisipasyon ni incoming Congressman ngunyan Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. kan Legazpi City pag-abot sa Kongreso para sa benepisyo kan iba-ibang sektor, lalong-lalo na sa mga estudyante, mga programang pangsalud, asin man iba pang mga sektor. Sa pahayag ni Mayor Garbin sa sayang mensahe sa iba-ibang mga pagtiripon, pati na ang pagbisita niya digdi sa mga barangay na nakalatag na ang sa inda mga programa through Ako Bicol. Katabang niya dyan si Congressman Saldico, mag-poon sa public knowledge na ang tabang ninda sa pagkapagkarahay kan supply kan kuryente sa Albay, ang tataonin na mga kalagdagan na supply nin tubig na mga basic na kaipuan kan publiko, at mga health programs, siring man niyaon ang mga infra, mga ongoing iyan, mga solar street lights, classrooms na pigigibo na, sigiribuhon pa sa mga masunod na aldaw, iyaon ang planong modern fish market sa Legazpi City, ang cruise ship terminal na ang gabos na ini para sa Obeto na mapa-usbong pa lalo ang turismo pagkasala sa Legazpi kundi sa Albay. Asin na daiman malilingawan ang mga parasira, siring man mga paraoma. Sabi niya 15 anyos na ang Ako Bicol na padagos nagtatabang na magkarealisar ang mga pangarap na ini na nagigimanindang inspirasyon sa pagserbi, lalong-lalo na sa mga Bicolano. Kaya ngunyan na matukaw man sinda sa Hulyo sa bagong set of officials, lalo naman sa Kongreso, asahan ang aktibo nindang partisipasyon. Ibigatawan nindo niyan sa mga mensahe ni Alcalde Garbin as in incoming Congressman, second nominee kan Ako Bicol Party List. Roger. Yan pa partner, ang informasyon nagara digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. So yan po tabi ang mga dagdag po niya itong mga istorya. Yan, mga kababayan natin. Papamar, may pananumpa kayang talong duman sa amigo mo sa Libon. Sabi ni OGM, ramdam ang masa. Ang bagong bayan. OGM, ramdam ang masa. Hindi Pero may plano si OGM sa Disyembre 1. Okay, dahil magkaroon na alian, ano yan, OG, may mga pigkapatubo talaga naman tanganing kumbaga seedlings na maitanong direct ready for transplant. Okay. Ayan.
Ang sabi pa digdi, mga tugang ka mga texters natin, samantalakon mananggadi nga kan DPW sa pagpapatrabaho, mantang mainit pa. Yun po tabi yan. Kundi, siyempre, dahil po sa may mga inconvenience. Pero kahit po lang na i-manage kimaray, yan po na At saka kaagang po ning dakol-dakol na ilaw. Diyan man pag-abot sa Santo Domingo, palaog sa sentro, yan, after kang kalsada, yung tulay po dyan na pirmi nagbabara, pig-irahay na. Kumbaga, pig-babaguhan na. Nabakho na. So, kabanga. Kaya, baray dumanta pag-agi mo, may mga ilaw. Pero sulig di sa padang, baka pwedeng dagdagan tabi. Tabata niya kung pa niya nakabalang daso sa indupong bakho. Pag-agi ko subago, pag-ali kang ligas piday mo masyado mariparo, mariso ali kang duman Santo Domingo, ali kang tabako, mahiling mo may nagkikimat-kimat duman. Yo, na garo una ko nga ni ambulansya. Baka pwedeng dagdagan pa ng ilaw tabi, tangani na kita may aksidente diyan po sa lugar na yan, tangani pong maging ariglado kita. Okay? Alright, abangan tayo ng mga lakdang kan DOTR in regard digdi po sa mga nagpapadagos po mga road crash. Tama yun sabi ni Secretary Vince Dizon, this is not nga na accident. Mga road crash nga ni naaraman sa nangaya na pwede man sanang maibitiran ngaya pero nangyayari dahil nga sa kapabayaan ka nagkakapira. As in, loose ang batas, nasa papel lang ngaya. Maluyang implementasyon nga kan LTO, bura kan LTO. Diya, di ligon ta po, tabata, siyempre, magpapakitang gilas ito at nakunyan na-reappoint, kumbaga, na pati, makukonfirm na. Approve na sa komitiba, sa plenaryo na lang si Vince Dizon. Okay? Taday man po inako kang president ang Cortes resignation niya. Okay? Ayan. Okay, tanong ko ngaya sa linya man kang galante sitaw, Papa Mar OGM ramdam sa Gabawan. Okay, sige. Ariglado. Sabi ko, mari para mo ngayon man ang ganyan, Sir Mar, dakulo na ang auto ang naglalaog sa Albay, kaya po antisipado kang mga agency concerned. Correct. Ayan, karaming mga sasakyan na po ang naglalaog pa sa tuya pong palibot, kaya duman sa mga kababayan tabi, pasiguro kita, ingat sana pirmi. Ingat sana, may pamilya na naghihintay sa inyo. I-check po ang mga sasakyan bago tumugpa ng kalsada at saka dapat sigurado na kita mga tugang mga drivers ay ready to drive talaga. Dahil pagdai, katurugin ng una. Maraming pagmati, dahil pagpirita. Para po duman sa mga kabarangay na ito. Alright? Siyempre, good morning man sa satuya po ng mga kababayan dyan po sa Kamalig o kay Pading Mayor Kaloy Baldo. Malapit na ang kapistahan po dyan, and then yung Pinangat Festival is ongoing na and may mga pangyayari na. Okay? Pagkatapos ng mga naghahapot, mga yung Bicoloko, yan po tabi, naka-pipeline naman po yan, June 14 to 16. May mga available ng tickets, may mga outlets na. Barakal na lang po kamo dyan ngayon makalaog ka mo. Okay? O paano, mga kapatid, ako po iskyan na dito po sa programa. Tanganing makupong po sa oras ang sa tayo po mga partners. Ang mga host po dyan sa programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Iyon po ang sa tayo mga amigo. Primero si Padi na Ed Barameda, former station manager namin yan dito. Dating kasama ko sa newsroom, kasama sa reporter, mga tugang. Pagkatapos na ako sa Bicol University. Okay? And then si Sir Seth Di Matera. Yan. Yan si Sir Seth. Garo, ini kakambal ko. Halos magkawig ang pandok niya day. Mas kurong-kurong lang ang buhok niya kaysa ko. Okay, sendo po ka boss. Tabi, salamat na maray. Sendo po kang tabay hanggang saga. Thank you for giving me company. Garo, sa aga pala na garo. Dahil man akong alas ang sinuman ha. Garo, first week of, first Friday of the month, mayroong program yung Department of Trade and Industry. Sendo ka boss. Thank you po. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng